Hnub no peb los txog rau ntawm qhov chaw no hais tias yog huab tais lub vaj loog thiab huab tais lub tsev no na, thiab lub ntxa, huab tais Hmoob lub ntxa no ces peb los saib qhov no. Tej teb chaws no mas hav pob zeb xwb na, hav pob zeb roob zeb roob tsua xwb. Kuv tseem txhawj hais tias tsis muaj ib lub dej haus li yuav ua li cas no. Ib ntsis peb nqis los rau hauv no na, yog huab tais Hmoob lub ntxa uas lawv tias thaum ub los muaj huab tais Hmoob faus rau hauv no. Tej roob zeb roob tsua zoo nkauj no puav leej yog pob zeb pob tsua nkaus xwb na. Pob zeb pob tsua nkaus xwb. Es yuav muaj dej qhov twg coj los haus, kuv mas kuv txhawj qhov ntawd dhau lawm. Pheej yuav nres dab tsi nws tej kev no lauj, tsis paub tias kev ti ti ua nab tes poob ntawd, nab tes poob ntawd. Tej roob no mas roob zeb roob tsua xwb na, roob zeb roob tsua xwb, yuav coj nej mus saib huab tais lub tsev, huab tais Hmoob lub tsev na. Tej no twb tsis muaj ib qho dej li, sawv daws yuav noj haus li cas li, muaj dej haus li cas li os cov kwv tij. Ces peb yuav lem kiag qhov no mus rau hauv no. Rau hauv no ces peb yuav mus hauv no. Huab tais Hmoob lub tsev, huab tais Hmoob lub ntxa nyob hauv no. Peb mus rau huab tais Hmoob lub ntxa nyob rau hauv no. Lub vaj loog huab tais Hmoob no zeb tsua xwb na, zeb tsua xwb. Ob lub roob saum no zoo nkauj kawg nkaus li, ntshe zoo nkauj ib yam nkaus li. Tiam sis lub roob saum no puas yog roob xauj li lawv hais ua? Nej cov uas paub paub, nej sim saib seb lub roob saum no puas yog roob xauj. Yog tias mus rau hauv no ntshe tej zaum yuav tsis pom lawm. Roob saum no ne puas yog roob xauj? Nej cov laus xav tias lub roob no puas yog roob xauj? Qhov no ua los ua li ntawd, tsis muaj chaw nres ces peb tau nqis mus xyuas huab tais Hmoob lub ntxa na. Peb ko taw mus vim tsis muaj chaw nres lawm yog, vim tsis muaj chaw nres lawm. Tsheb nres coob lawm, pas tas peb txog tid tsheb nres coob lawm. Txog tid ces kuv mam li ua tso dua ib lwm rau peb saib na. Txog ntua nram hav no kuj ze ze lawm na, ces tsheb nres puv tas li lawm. Tsheb nres puv tas li lawm. Tsis muaj chaw nres tsheb li lawm na ces ib leeg tso ib thaam dej rau saum tsu tsev saud na, vim tias sawv daws tsis paub tias sawv daws muaj dej qhov twg haus. Tsheb tim tas li, tsheb coob dhau tsis muaj chaw tawm li lawm. Tsheb nres puv tas tom tej no. Tej no yog ua chaw nres tsheb xwb ces twb tau los. Neeg coob heev li thiab na, neeg coob kawg kiag li thiab. Chaw nres tsheb no ne, yog tsis los nres tej no. Yog kawg. Tsheb coob kawg nkaus li tsis muaj chaw mus li na. Es cov no cia li nres thaiv kev tas li no li lawm. Hauv no los puv tas li lawm thiab, muaj chaw tawm li thiab na. Peb thiaj li dees ko taw los li no. neeg coob kawg li xwb na. Ces lawv yuav tsum khaws cov theeb dej li no na. Yog tsis khaws dej tsis txaus siv na yog. Tsis khaws ces dej tsis txaus siv na. Neeg coob kawg nkaus li thiab. Huab tais Hmoob, tiag tiag nws tsis muaj dej. Nws tsis muaj dej, koj txawj pes tsawg los koj tsis muaj dej, tsis muaj dej yug koj na. Leej tsum lub theeb dej no. Ua muaj dej thiab muaj zog qhov ni. Koj saib ces ntxa pawg lug ntawd na. Ntxa pawg lug ntawd na yog puas yog? Nej pom ntxa pem qaum kev no los as? Nej pom cov ntxa pawg lug no los as? Ntxa pawg lug no na. Qhov chaw no tsev tsheb ces lawv sau nyiaj na, ua cas los tsis txog tom no. Hmoob kuj muag npaum li tej no li. Hmoob kuj muag npaum no na. Tej zaum Hmoob yuav tsis txom nyem yog. Hmoob muag khoom npaum no tej zaum Hmoob tsis txom nyem os. Lawv muag khoom npaum li no lawv tsis txom nyem na. Nav thooj ciaj tuaj tas xyoo na tej no. Ces ntxa pawg lug tej no xwb na. Tej no puav leej yog ntxa li. Koog no. Hauv no ces ntxa li ntxa xwb na. Ntxa pawg lug li no li. Xus xav. Saib, tus duab no na yawg. Tej zaum yog los Vees Tshis dab tsi no, tsis paub li. Plas vam yog zoo li no. Huab tais Hmoob yog tus no tiag na. Hmoob King yog kawg. Huab tais Hmoob tiag tiag, tus ko yog huab tais Hmoob tiag tiag na. Ces nej saib ntxa pawg lug no. Ntxa pawg lug no. Txog qhov no lub no ces lawv kom mus yuav pib hauv no yom, yuav tsum mus yuav, yuav pib ntawm no. Lawv kom mus yuav pib rau hauv no na. Ces mus yuav pib hauv no. Lawv kom mus yuav pib hauv no mas yuav pib hauv no mas thiaj mus tau na. Es peb yuav mus saib lawm pem na. Yuav pib tso peb mam mus na. Nyaj kwv tij Hmoob yuav tsis txom nyem na, kwv tij Hmoob yuav tsis txom nyem. Peb yuav tuam qhov no, peb yuav pib qhov no tso.